إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولو شاء الله لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvay so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Hud, soura 11, ayat nimero 118 e 119, li pe rapel nou konsernan enn realite tre inportan de insan lor sa later. Allah subhanahu wa ta'ala dir: "ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة." Si to Rab Allah subhanahu wa ta'ala li ti oule, Allah pe koz avek Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li pe koz avek tou bann ki ena iman dan sa Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele ver nou. "ولو شاء ربك", si to Rab ti oule, "لجعل الناس أمة واحدة", li ti pou fer dimoun net lor sa later net, tou insan, enn sel umma, enn sel nasion, enn sel kominote, enn sel relizion, lor Lislam, lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah ti oule, li ti kapav fer sa kiksoz la. Pena okenn kafir lor sa later, pena okenn moushrik lor sa later, pena okenn ate lor sa later, pena okenn lezot relizion exsepte din Allah subhanahu wa ta'ala, al-Islam, baze lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala e sunna de so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer li. E Allah subhanahu wa ta'ala dir: "ولا يزالون مختلفين." Dimoun pa pou aret pou diverze. Dimoun pa pou aret pou diverze, dimoun pou touzour diverze lor sa later, pou ena tou kalite relizion, pou ena tou kalite ideolozi, pou ena tou kalite fason de fer. Dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre insan, sakenn diferan avek so kamarad. Sakenn diferan avek so kamarad. Sakenn ena so fason de panse, sakenn ena so fason de azir, sakenn ena so lopinion, sakenn ena so pwin de vi, sakenn ena so konsepsion, sakenn ena so bann priorite. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala dir: "ولا يزالون مختلفين", zot pa pou aret diverze, "إلا من رحم ربك", exsepte selwi ki to Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, ena raham lor li. Exsepte selwi ki Allah ena raham lor li, sa kikenn la, li pa pou diverze e li pou res lor din al-Islam, li pou res lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala, li pou res lor sunna Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li pou viv dan lobeisans e soumision so Rab Allah subhanahu wa ta'ala. "ولذلك خلقهم." Allah dir, lakoz samem nou finn kre insan. Lakoz samem nou finn kre insan. Vedir Allah finn kre insan, finn anvay lor sa later la. Li finn kre insan diferan. E li finn kre insan, li donn insan sa liberte pou li swazir. Li, li fer leswa ki li anvi, ki konsep, ki ideolozi li anvi ena, ki din li anvi swiv, li anvi viv lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala oubien lor shirk, li anvi viv lor sunna Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oubien lor bid'a, li anvi viv dan lobeisans so Rab Allah subhanahu wa ta'ala e li soumet a so Rab Allah subhanahu wa ta'ala, oubien li viv dan dezobeisans, dan haram. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou liberte pou swazir. Walidhalika khalaqahum. Allah finn kre nou lakoz samem. Enn eprev, enn tes lor sa later. Dimoun pou diverze lor sa later, pou ena tou kalite dimoun, pou ena krwayan, pou ena kafir, pou ena moushrik, pou ena ki pou viv lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala, pou ena ki pou viv dan Lislam avek soumision pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou ena ki pou fer rebel anver Allah subhanahu wa ta'ala, pou ena ki pou viv lor sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ena ki pou invant tou bann kalite bid'a e inovasion e pou met dan din Allah subhanahu wa ta'ala, alor ki Allah pa finn permet. Frer e ser an Islam, enn realite se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre insan diferan e insan li pou diverze lor sa later. Sa se enn realite, pena dout. Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn inform nou ki sa kiksoz la, li pou koumsa, li pou arive e pou ena li sa kiksoz la. Me selman de lot kote, ena enn lot realite. Lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou dan so Koran, ki nou bizin fer nou. E ena enn gran diferans ant le de. Enn informasion ki Allah finn inform nou e finn fer nou kone ki sa kiksoz la pou ena li, li pou koumsa, pou ariv li. E de lot kote, enn lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, ki nou bizin fer nou. Kan Allah finn inform nou ki dimoun pou diverze lor sa later, pou ena tou kalite relizion, tou kalite ideolozi, tou kalite konsep, tou kalite akida, tou kalite fason de fer, tou kalite lopinion, tou kalite tandans. Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn ordonn nou? Eski Allah finn ordonn nou pou nou fer sa kiksoz la? Oubien Allah finn met nou an gard e finn anpes nou pou nou fer sa, e finn ordonn nou pou nou fer lekontrer ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Kranponn zot fermeman avek lakord Allah subhanahu wa ta'ala. Kranponn zot fermeman, tini zot fermeman, atas zot fermeman avek lakord Allah subhanahu wa ta'ala, wa la tafarraqu, e napa divize. Sa se lord ki Allah finn donn nou. E lakord Allah subhanahu wa ta'ala, bann mufassirin finn donn plizier explikasion, e enn parmi bann tafsir, se ki hablullah al-matin, lakord Allah subhanahu wa ta'ala ki bien solid, se Al-Quran, kalamullah. Se Al-Quran, kalamullah, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor sa later pandan lemwa de Ramadan, hudan linnas, kom enn gidans pou limanite, wa bayyinatin minal huda wal furqan, kom enn explikasion kler de lagidans e kom enn kriter atraver ki nou diferansie ant lebien e lemal, ant levre e lefo, ant lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, ant halal e haram, ant seki permisib e seki ilisit. Al-Quran, yahdi lillati hiya aqwam. Sa Quran ki gid ver ladrwatir, ver lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, ver le sikse dan sa dunya e dan axirat. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, kranponn zot tou ansam, kranponn zot fermeman avek lakord Allah subhanahu wa ta'ala, wa la tafarraqu, e napa divize. Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou an gard. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Obeir Allah subhanahu wa ta'ala e obeir so Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa la tanaza'u. E napa divize. Napa divize. Fatafshalu. Sinon, si zot divize, ki pou arive so konsekans? فتفشلوا, zot pou afebli. وتذهب ريحكم, e zot lafors pou anleve. Zot pou perdi zot lafors. Zordi, frer e ser an Islam, si nou zis realiz enn tigit halat e sitiasion de la kominote mizilmann, pa zis dan Moris, dan lemond. Dan lemond, ki halat, ki sitiasion sa ummat? Lao 2 miliar dimoun. Enn tier popilasion lemond. Plis ki enn santenn, plis ki enn sinkantenn pei kot bann mizilman mazorite. Me selman ki nou halat? Bann mizilman, bann pei mizilman, se bann pei ki nou kapav dir bann pei pli ris, ki ena pli boukou resours. Nou ena tou. Me selman enn kiksoz ki nou pena. Linite. Enn kiksoz ki nou pena, seki pli inportan, linite. E pena dout, sa se stratezi de bann koufar, bann kolon angle, bann kolon britanik, e bann Eropeen, e bann Amerikin, divide and rule. فرق تسد. Diviz lapopilasion, diviz lamas, pou kapav regn lor zot. E mizilman inn plonze ladan. Mizilman zordi, frer pa kapav get figir so frer. Ena zanfan pa kapav koz avek so papa, oubien papa pa kapav koz avek so garson. Vwazin pa kapav get figir so vwazin. Kifer? Parski nou divize. E ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وأطيعوا الله ورسوله, obeir Allah e so mesaze sallallahu alayhi wa sallam, ولا تنازعوا, pa divize, فتفشلوا, zot pou afebli, وتذهب ريحكم, zot lafors pou anleve, zot pou perdi zot lafors. واصبروا, me pasiante. Gagn lapasians, pasiante. إن الله مع الصابرين. Kar sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li avek bann ki ena lapasians. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li avek bann ki ena lapasians. Dan mem soura, soura An'am, pli devan, ayat nimero 73, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Bann koufar, bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, bann lennmi de Lislam e bann mizilman, بعضهم أولياء بعض. Bann la, sakenn lenn a lot, zot bann siporter e bann alie lenn a lot. Zot bann siporter e bann alie lenn a lot, sakenn ed so kamarad. Mem ki, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dan lezot bann ayat Koran, li pe fer nou kone, تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. Kan to get zot, to pou krwar zot ansam, zot enn sel. Me selman zot leker, sakenn res so kote. Zot leker elwagne, divize. Sakenn ena so prop azanda. Sakenn pe rod so prop lintere. Me selman, kan zot ena pou vinn ansam lakoz zot lintere personel, kan zot ena pou vinn enn e siport zot kamarad lakoz zot lintere personel, zot fer li. Zot fer li. Mem sannla li pe res adrwat, lot la pe res agos, sannla ki li ete, lot la ki li ete, me selman kan zot lintere personel menase, an ze, kan zot ena pou konbat Lislam, kan zot ena pou konbat bann mizilman, kan zot ena pou konbat laverite, la, zot enn sel. Alor ki nou, nou bann mizilman, ki nou tou finn lir shahada, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Enn sel shahada. Pena de shahada. Pena okenn mizilman ki lir enn lot shahada apar sa. Si li lir enn lot shahada apar sa, li pa enn mizilman. Enn sel shahada. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. Nou tou nou rekonet enn sel Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Ena enn sel din, al-Islam. Ena enn sel shahada, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nou ena enn sel mesaze, nou ena enn sel gid, Rasoulullah Muhammad صلى الله عليه وسلم. Nou ena enn sel konstitision, Al-Quran. Nou tou nou rekonet. Me selman, pa zis ki nou divize bout par bout e nou perdi tou nou lafors, me mem kan nou menase, mem kan nou bann lintere an ze e lintere de Lislam an ze pe menase, la osi, nou pa kapav vinn enn pou nou defann nou lintere e defann Lislam. Nou pa kapav vinn enn. A tel pwin nou divize, a tel pwin linimite lenn a lot dan nou leker. Kot sakenn pe deklar so kamarad kafir. Kot sakenn pe deklar so kamarad kafir. Sakenn pe deklar so kamarad jahannami. Kafir. Parski kafir pou dan jahannam pou leternite. Mem kan nou menase, nou lexistans, nou din, nou Lislam menase, la osi nou pa kapav vinn enn pou nou kapav protez nou din e nou lintere. Kan nou pe koz lintere, pa pe koz lintere personel, individi la, pe koz lintere Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala met nou an gard. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Bann ki fer kouf, bann koufar, bann la, lenn a lot, sakenn zot alie e siporter de zot kamarad. Zot siport zot kamarad enn a lot. إلا تفعلوه. Allah met nou an gard. إلا تفعلوه, zot o bann ki ena iman, zot o bann krwayan, zot o bann ki finn dir shahada لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, إلا تفعلوه, si zot, zot pa fer sa, تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Pou ena fitna lor sa later la. Si zot, zot pa fer sa, vedir zot pa siport lenn a lot. Zot pa siport lenn a lot pou lintere sa Lislam, pou profi de sa Lislam, pou protez sa Lislam, pou protez sa shahada. Si zot, zot pa siport lenn a lot, تكن فتنة في الأرض, pou ena fitna lor sa later la, وفساد كبير, e pou ena boukou fasad. Ki nou pe obzerve zordi, frer e ser an Islam? Ki nou realite zordi dan sa lemond? Ki nou halat, ki nou sitiasion, ki nou pe fer fas zordi? Exsepte ki nou pe trouv sa bann ayat Koran, kouma pe realize seki Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou an gard dan sa bann ayat Koran, samem pe realize. Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou an gard. Allah pe koz avek Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li pe koz avek nou bann ki ena iman, ki finn krwar dan Allah kom nou Rab, ki finn krwar dan Lislam kom nou din, ki finn krwar dan Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom nou model parfe, ki finn aksepte sa Koran kom nou konstitision e nou gid. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. Bann selwi ki فرقوا دينهم, finn diviz zot din, finn kas zot din, finn fer li vinn bout bout. وكانوا شيعا, e zot vinn bann diferan group, diferan sek, diferan parti. لست منهم في شيء. Twa, selwi ki ena iman, ki pe lir shahada, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, لست منهم في شيء, to pena nanye a fer avek sa bann kalite dimoun la, twa. Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard dan lot ayat Koran, ولا تكونوا من المشركين. Pa vinn parey kouma bann moushrik. Bann ki ador lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Bann ki asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. Bann ki, ki sa bann moushrik? Allah pe montre nou, pe donn nou definision de sa bann moushrik, ki li pe dir nou pa vinn kouma zot. Ki zot karakteristik, ki zot fer? فرقوا دينهم, zot kas zot din bout bout. Zot diviz zot din bout bout. وكانوا شيعا, e zot vinn bann diferan group. كل حزب بما لديهم فرحون. Sak enn group ladan avek seki li ena avek li, li satisfe e li kontan. Sak enn group ladan avek seki li ena avek li, li satisfe, li kontan. Parski limem ki lor laverite, limem ki lor haq, e limem ki pou al dan jannat, e tou bann lezot, zot plas se jahannam. كل حزب بما لديهم فرحين. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou realiz gravite de sa sitiasion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou konpran gravite de sa sitiasion ki nou pe viv. E linportans, frer an Islam, ki nou ralie noumem le Koran e le Sunna Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e nou debaras nou avek bann lespri divizionis, bann lespri pou kas noumem bout bout. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou ver so din al-Islam, li gid nou ver sunna de so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li rafirmi nou leker e nou fer nou vinn enn, afin ki vreman nou kapav fer sa din prevalwar lor later Allah subhanahu wa ta'ala. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Frer an Islam, kouma nou dir, se enn realite lor sa later ki insan li pou divize. Pena sorti de la sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn kre dimoun diferan. Si nou get nou de lame, nou de lame mem pa parey. Nou de lame mem pa parey. Pena okenn dimoun ki so vizaz parey kouma enn lot. Mem li kapav de frer zimo, kan nou gete idantik, me selman bizin enn diferans ant le de. Bizin enn diferans ant le de. Ziska nou fingertips, nou fingerprint, pena de dimoun ki idantik, sakenn diferan. Sa se pouvwar e kapasite Allah subhanahu wa ta'ala, pena de kreatir lor sa later ki idantik. Vreman, Allah subhanahu wa ta'ala, li ahsanul khaliqin. Me selman, frer an Islam, li inportan pou nou kone ki diverzans, ena plizier tip de diverzans. E bann savan finn kalifie diverzans dan plizier kategori. Prinsipalman, nou kapav dir bann savan finn kalifie diverzans an de kategori prinsipal. Enn kategori diverzans ki mazmoum, ki blamab. E enn lot kategori diverzans ki ghair mazmoum, ki pa blamab. Ki pa blamab, kan enn dimoun finn diverze lor la, kan plizier dimoun finn diverze lor la, li pa enn problem e li pa blamab sa kiksoz la. Enn kategori diverzans ki blamab, ki mazmoum, ki blamab, se kan enn dimoun finn diverze konsernan enn kiksoz ki etabli dan Koran e dan Sunna, enn kiksoz ki an kontradiksion avek lansegnman Lislam, avek lansegnman Koran e Sunna, ki klerman, li kler avek prev solid depi Koran e Sunna, ki sa se legarman e sa li kontradir lansegnman Rasoul sallam, li kontradir Lislam. Alor sa se enn diverzans ki blamab, ki selwi ki finn diverze lor la e finn al a lankont de seki prev Koran e Sunna pe prouve, li finn egare, pena dout ladan. Kom lexanp, enn dimoun ki vinn dir ou, ki rod pou vinn prouv ou avek ayat Koran, avek hadith, alor ki pena okenn ayat Koran, pena okenn hadith ki prouv sa kiksoz, se manipilasion. Li vinn dir ou, li vinn rod pou prouv ou ki Allah subhanahu wa ta'ala li partou. Alor ki Koran e Sunna kler ki Allah subhanahu wa ta'ala li lor so tronn, lao setiem lesiel. Sa se enn lexanp. Sa se enn lexanp. Alor sa se enn diverzans ki blamab. Enn dimoun vinn prouv ou avek ayat Koran, avek hadith, ki ou gagn drwa al dimann avek dimoun mor dan kabar. Ou gagn drwa al invok li, al dimann li. Ena bann dimoun ki prouv sa avek ayat Koran, avek hadith, pou montre ou ki gagn drwa fer sa kiksoz la. Alor ki se pir shirk. Sa se legarman. Alor sa, pena dout, se enn diverzans ki blamab, ki kondanab, ki enn mizilman bizin res lwin avek sa. Me de lot kote, ena enn lot tip de diverzans ki pa blamab e ki pa kondanab. Ki kan enn dimoun, kan bann mizilman finn diverze konsernan sa kiksoz la, li pa enn problem dapre bann savan, li pa enn problem. Kom lexanp, nou pran lexanp, kan fer swalat, kan pou lev lame, kot pou lev lame? Pou lev lame oter zepol oubien pou lev lame oter zorey? Savan diverze. Savan diverze. Toulede ena hadith. Toulede ena hadith. Donk, bann savan dir sa diverzans la, li enn diverzans ki initil. Larealite, se ki toulede permisib, toulede bon. E toulede sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulillah sallam, dapre hadith otantik, linn fer toulede. Linn lev lame oter zepol osi, linn lev lame oter zorey osi. Toulede linn fer. Toulede ena hadith otantik. E bann savan dir, vre sunna, se mo fer toulede. Kelkefwa mo fer li koumsa, kelkefwa mo fer li koumsa, parski toulede ena dan hadith. Sa se vre sunna. Me selman problem se, kan mwa mo'nn adopte enn la, lot la finn adopte lot la la, alor mwa, seki mwa mo'nn adopte, sa la ki vre, seki lot la finn adopte, li fos. Mo fer li vinn enn divizion, mo fer li vinn enn kiksoz ki diviz mwa, kan li pa enn kestion de divizion. Toulede permisib, mwa mo fer li vinn enn divizion, enn divizion. Mo fer li vinn enn diverzans, alor ki li pa enn diverzans. E enn lot tip de diverzans ki bann savan dir li pa mazmoum, li pa blamab, se kan savan finn diverze dan interpretasion de enn prev. Prev la, li mem prev, toulede finn pran mem prev, me selman fason ki zot interpret prev la, zot interpret li diferaman, alor zot diverze. E pa kapav dir, pa kapav dir personn dan sa de lopinion la, personn pena enn prev definitif pou prouve ki swa so interpretasion ki bon e lot la, la so interpretasion pa bon, fos. Personn pena prev definitif, sakenn dapre interpretasion. Lexanp, kan al dan roukou, kouma pou al dan roukou? Pou al lame avan oubien zenou avan? Mem hadith, mem prev, savan finn diverze dan fason interpret li. Ena finn dir zenou avan, ena finn dir lame avan. Alor, bann savan dir, seki ou'nn konvinki ladan, interpretasion ki ou'nn konvinki ladan, ou fer li. E personn ki finn konvinki dan enn interpretasion, li pa gagn drwa blam selwi ki'nn konvinki dan lot interpretasion, parski toulede baz lor interpretasion savan. E si nou get mazorite nou bann size de diverzans zordi zour, mazorite nou bann size de diverzans ki finn diviz nou, mazorite, li tom dan sa kategori la. Nou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou, li prezerv nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou e li prezerv nou kont divizion, kont diverzans, e sirtou kont divize e kase bout bout sak mizilman lennmi avek so frer, avek so vwazin, avek so prosin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala allafa bayna qulubikum. Parey kouma li ti fer ek bann sahaba, parey kouma li ti fer ek Aws ek Khazraj, parey kouma li ti fer ek Muhajir ek Ansar. Li ti fer bann la zot leker vinn enn. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou osi nou leker vinn enn. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou viv pou li, pou Lislam, pou so din, e konbat e donn nou lavi lakoz so din. Wa aqimis salah.